Parey ou'n kapab remarke, in aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Mon konmans avek basketball. Dan match lig premye divizyon pour bann zonm ki'n zwe ozordi, i annan Premium Cobras ki'n fer viktwar 80-44 lo Mont Fleuri Dogs. Me antretan, dan lig dezyenm divizyon, Baba Academy in termin premye round lig avek senk viktwar dan 11 match. Yer dan zot dernyen match premye round, Baba ti bat lekip Anse Etoile 78 lo 49. Sa zenn lekip baze Bel Air ti domin tou le kat kar. Bann pwen for sa match atraver sa reportaz Jefferson Kilindo. Pour sa match, sa lekip baze Bel Air dan liniform oranz ti anmenn skor depi premye kar. Sa bann letan match ti ase balanse, parski dan sa premye 10 minit, Anse Etoile osi ti annan son sans pour li skor e zot ti pe fer li ase byen. Me dan defans, zot pa ti tro alaoter, sirtou letan ki zot ti fer bokou turnovers. De lapar sa lekip Nor Mahé, zot ti vwar Baba profit byen. Isi jumper Theo Bawa i kit Baba devan lo skor dan sa premye kar. Basket Vincent Dorothée isi ti son katriyenm pwen kontribisyon pour Anse Etoile ki ti met zot lo 10 pwen e zisteman zot ti deryer par 6 pwen ler premye kar i terminen an faver Baba ki li i ti'n skor 16 pwen. Dezyenm kar, basket ti rar, me sa rankont ti reste sere ant le de lekip. Preski tanzantan ler enn ti skor, ti annan repons adverser pour gard skor pre. Chris Cole, li, ti'n step up son game e ti pe skor avek bann lay-up, me personn pa ti'n skor plis ki kanmarad, sakenn avek 11 pwen, ti fer ki zot ti pou al dan half time avek skor 27-21 ki ti dan faver Baba. Apre retour dan trwazyenm kar, Anse Etoile ti'n ekspekte amelyor son kalite zwe, me lo court sa pa ti evidan ditou. Chris Cole, zwer lekip Baba, ti reste menasan avek son bann lese ki sa fwa si ti pe vin an deor li. Apre sa, sete Nigel Coley ki ti anmenn en pe lespwar pour Anse Etoile avek en zoli 3 pwen, me Anse Etoile ti ankor pe perdi 43 lo 28 sa letan. Dorothée, li osi ti pe fer ase bon travay pour Anse Etoile, me lekar ti ase gran, ti pou demann bokou pour sirmont sa skor. Finalman, Baba ti ankor pe domin skor apre trwazyenm kar, 47 lo 39. Katriyenm kar ti plizoumwen en formalite pour Baba Academy avek en pli gro group zwer, avek plis lanvi ek determinasyon. Sa bann zenn lekip Bel Air ti reste meyer lo court. Turnovers dan zot prop teritwar pa ti fer dibyen ditou sa lekip Anse Etoile e Brandon Belmont ti pe asire ki Baba i gard son dominasyon. De turnovers konsekitivman, Belmont pa ti manke pour fer konte. Baba Academy ti pran lavans 20 pwen lekar, 64 lo 44. Chris Cole ti apre sa kontinyen ede fer sa diferans pour Baba ki ti skor 31 basket dan sa dernyen kar. Konpare avek Anse Etoile ki ti'n reisi selman 10 pwen pour zot fer en senkyenm viktwar dan lig dezyenm divizyon, zot bat Anse Etoile 78-49. Sa ti dernyen match premye round pour Baba Academy ki'n konn senk viktwar parmi 11 rankont. Mon krwar nou pe kit sa momentum la, akoz nou fek fini ek Saint Louis, nou fek fini bat Saint Louis. E mon krwar bann la i ankor pe met sa rhythm la. E si ou remarke, mon krwar i annan en ta mouvman ki zot in devlope. Mon pe swete ki nou a kontinyen sa rhythm. En pti pe ziska prezan, mannyer ou dekrir zot parkour? E bon, mon war zot, pour en tim ki fek lanse dan dezyenm divizyon, mon war zot in tonbe dan de gro tim ki deza la avan nou. E mon krwar si zot kontinyen sa, i future national team sa bann manrmay. Aksyon basketball pou kontinyen demen avek en match dezyenm divizyon. La, Baba Academy pou retourn ankor an aksyon, sa fwa si kont Premium Cobras B. Match ki pou konmans apartir 5 er edmi, touzour Palais des Sports. Nou pas lo foutbol aprezan, se Côte d'Or ki pou al defann loner foutbol Sesel dan bann match amikal kont sanpyon La Réunion, Saint-Pierroise. Dan premye match yer, Saint-Pierroise ti tro for pour lot lekip Pralinwa, Light Stars, la ti viktwar 3-1 pour sa lekip Reyonyen. Ronnie Soulin ek cameraman Robin Savy i anmenn nou bann pwen for sa match. Saint Pierroise ki pe zwe an ble ti klerman pli organize e zot ti montre sa depi byen konmansman menm. Dan sa lekip, i ansyen zwer Saint Michel, Malgas Pascal. Light Stars ti paret ankor en pe lour, donk pa ti drol ki zot ti sibir presyon zot oponan. Rarman sa lekip Pralinwa ti enkyet gol sa sanpyon Reyonnen dan bann premye minit e dan sa premye lanmwatye an zeneral. Pa ti drol alors ler Saint Pierroise i ouver skor 17yenm minit, ti aksyon byen konstri, ti konmans lo cross Alexis Siala, aranze par Loricourt e fini par John Babas. 1-0 pour sa 20 fwa sanpyon Lig La Réunion ti souliny byen zot dominasyon. Ti'n kapab annan en dezyenm zis de trwa minit apre, ler Angie Vadapin i ganny met dan kler, me pa ti kapab pase devan golkip Romeo Barra. Light Stars ti reste lo defansiv ki fer zot oponan ti domin posesyon foutbol avek plis lesey lo gol. Pascal osi pa ti ezite tant son sans, me byen defann par sa lekip Pralinwa. 1-0 ti reste ziska lafen premye lanmwatye, e sirman bann siporter ti anvi vwar en amelyorasyon de lapar Light Stars dan dezyenm lanmwatye. Petet konbinezon Gérard Basset e Renick Esther ti donn lespwar, me byen defann par sa lekip Reyonnen. Parey dan premye, se ti ankor sa lekip viziter ki ti annan bann meyer sans dan sa dezyenm lanmwatye osi. Parey lo solo Siala, me son finisyon ti pas zis akote. Ti annan bokou sans kree par sa lekip an ble, e sa ti peye 61yenm minit, lesey Vadapin i fini lo poto, me apre tonm byen pour son koleg Jean-Michel Fontaine ki pa manke pour double lavans Saint Pierroise. Ankor dan sa dezyenm lanmwatye, Light Stars ti ganny difikilte fer marse son kalite zwe. Lesey lo gol par Renick Esther isi ti en aksyon ase rar dan sa dezyenm half. Lot kote, ti napa difikilte pour sa lekip viziter dan latak kot ti kapab annan plis gol. Sans pour en trwazyenm gol ti vin apre ki Albert Rose i fer fot lo Siala dan kare e ti en penalti. Se Jean-Michel Fontaine ki ti pran responsabilite pour sey rod son dezyenm gol, i reisi bat golkip, me son lesey i retourn lo poto ki sov Light Stars en lot gol. Me pa ti pour lontan, ranplasan, ansyen atakan lekip nasyonal Franse e Liverpool, Florent Sinama Pongolle, pa ti manke pour skor en trwazyenm pour Saint Pierroise ki sirman konfirm zot viktwar. 3-0 ti en bon lenpresyon pour sa lekip Saint Pierroise ki'n ranport dernyen kat tit sanpyon Lig La Réunion. Ti annan en gol konsolasyon toudmenm pour Light Stars tar dan match e ti san dout meyer gol sa rankont, skorer ti zwer Malgas Paul Briel. 3-1, Saint Pierroise i ranport premye dan de match amikal kont bann lekip lokal. Bon, ben, on continue notre préparation. On est dans la cinquième semaine de notre préparation et ça se passe bien. On a joué contre une bonne équipe de Light Stars et ça s'est bien passé, d'un bon fair-play, je suis content. Vreman dezapwente avek skor pour li menm, avek rezilta. Selman, parey nou kapab war, premye mitan nou'n sey lager, nou'n kit nou dan game, menm si nou'n kontinyen en gol en pe boner. Selman lekip in reste organize, byen disiplinen deryer boul, nou'n kapab donn en bon prestasyon. Kekfwa apre dan dezyenm mitan, mon kapab dir en pe lafatig, match fitness pankor ariv lo pik, kekfwa sa ki koz en pe dimal pour lekip osi, ki'n kapab fer nou kontinyen de gol bet en pe lo dernyen er. E apre, letan nou'n kapab war nou'n ganny sa gol, in kapab relans nou en pe, lekip in moral in mont en pe, ki nou'n kapab pouse, donn en pli bon finisyon game ki nou'n konmanse. Sa lekip Saint Pierroise pou zwe son dernyen match Vandredi, sa pou kont sanpyon Sesel Côte d'Or, match ki pou zwe touzour lo Praslin apartir 4h30 dan Stad Amitié. Ebyen vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.